Kári, ertu orðinn óður? Ég líð ekki slíka árás á Guðshús. Þegiðu, gamla fíbl. Við kroppin bakur eigum óuppgerðar sakir og þetta skipti vil ég engin afskipti þín. Okkur tókst það, Esmeralda. Við hröktum á burt. Sjáðu bara. Vaknaðu, Esmeralda. Nú er þér óhætt. Esmeralda? Ó, nei. Æ, ekki. Það var skylda mín, þótt hryllileg væri. Vonandi fyrirgefurðu mér. Svona nú hvað sem ódó. Ég veit að þetta er sárt. En núna er mál að binda enda á þjáningar þína. Að eilífu. Já, nú. Hlustaðu nú, hvað sem mót? Nei, hlusta þú! Þú hefur alltaf sagt mér að veröldin væri myrkur og grimmur staður, en nú sé ég að það eru bara menn eins og þú sem eru myrkir og grimmir. Hvað sem mót og... Esmeralda? Hún lífir. Nei! Eruði á förum? Sjáðu þið það uppi! Haltu þér! Ég mátti vita að þú hætti lífinu til bjargan, nornin mín. Eins og móðir þín dó við að bjarga þér. Og nú ger ég það sem ég hefði átt að gera fyrir 20 árum. Höggva yllvirkjana og steypa þeim í loga vítis. Quasimodo, quasi. Nei!